abirta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Congress, APHLC, KSA, AISA, RYA atum prekjam adim along Doctor Numal Momin amephi kekai. Kheroni Police Station keparlo Kheroni Zero Point lapen prekjam adim along Doctor Numal Momin amephi kekaipon. Athe 1986 movement pen kachesongbom vangbom lapen bangso kachesong along kithi kejang areng ahu keso lapen pathek kejang nangta dolo. Lapen Indian Constitution along pusitame tokdak Article 244A ke lapen bangso aphi pini kopi koson pensi Doctor Numal Momin Karbi Anglong ke Article 244A nangnelo puke chokche lapen condemn lo. Kachesong atum erset prungset pen jongpon. Lapen Anti Autonomous State Doctor Numal Momin aphan BJP klembangphu klembangphi atum do-an mate Team Karbi Anglong atum pisi pu haihedet puta karju padopon. Jongsi non hithi roi angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan diya chohanghe pulo tangte kevangjilang arni ke puan sose kachesong amede ingthurpon thuji puta klardak pen pachini. Kheroni pen Kiri Timung, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Netum Kopili homosti do-an netum APHLC asong pensi netum dak chingrum pen, committee do-an pen chingrum pen netum dak pini kachesong abang netum dengponlo. Labangso kachesong abang netum dengponkok abang ke lake kadokave ta chinilo non lom. Rat atum hur kechodut mate, Doctor Numal Momin MLA alangli sitame Hemprek aphan kahijim aphuthaksi netum pini dak chesonglo. Lasi alangtum aphan pinremlo. Netum Karbi atum hak komantu ne pen mate inglong aso atum komantu ne pen ningkan 50 ningkan 60 sose la Hemprek apharman kachesong thibangthi arengso bangso ko-an one pini arni sita chikimo ta chikimo ponbomlo. Lasi alanglitum sitame pini sita kharjong sitame alangtum ta theklong tahai pu sitame ladak angbong ilitum kachotoidunlo, kedamtang si alangliphan si pahailo, MLA Doctor Momin aphan si pahailo, Karbi arat mate inglong aso hai jok pen pahai pen Hemprek apharman alangli ta hai ningjedunji mane pu pensi kadokave atum ta ning chethelo. Sitame pini arni itum inglong arat aphan ladak ilitum pini Hemprek apharman kaningjedun ke mo aphi lamlo, alangli pen sitame Karbi atum aphan mate inglong aso atum aphan itum kadokave Karbi arat atum aphan sitame dak itum Hemprek apharman ilitum aphan hijim meme asonsi ilitum aphan abang ke alangli pen ta ningjeponlo. Hemprek apharman itum ko-an one kachesong keduk kelak atum ha han chojor chot atum sitame kachesong aphoi aphoi kachesong. Pini arni sita itum Hemprek chunchelang sitame alang ta dak Hemprek apharman mate non BJP sorkar dobom atum abang ke Hemprek apharman abang ke mate Hemprek aphan ke vanvelo pu abang ke theklong daklo. Kedamtang sitame Hemanta pen sa itum aphan ningjelo. Super state lo ke, Karbi Anglong super state long-elo ke pu itum aphan nangkepinrem nangkangnek choi lapuson dolo. Non puthot non MLA Doctor Momin sitame alang tame lason athak si ningjeponlo. Alangli sitame non ningjeponlo, Hemprek ke pilo kenangpo ke. Itum la-an si non ta longbomlo ke. Hemprek ke itum kelong ke itum kali ta avelo. La-an si itum aphan nangkaningje. Lake alangliphan pinremlo, itum kadokave pini arni kejokdun alanglitum aphan, itum Karbi Anglong chethe bibi an sitame itum BJP an kepahaidun, itum ale abang ke pini arni ke thangnat itum theklongdetlo. Lapen sitame non itum langpon thunang itum akhai Tuliram Ronghang sitame non council kachariponbom, Team Karbi Anglong atum do-an atum sitame itum thekponlonglo. Sitame pini arni ta alanglitum pen lamthe kaningjedun abang theklongledet. Alangliphan lake anti itum Hemprek pusi pu nangkokpo, alang sitame pini arni ta madu council kachari pen atum sitame dak lamthe kaningje abang avedet. Alangli kaningje chokchedetlo, lapu ke kartanglo pu anta ningjedunde. Lason ke chokche, lake itum Karbi arat do-an aphan tame, mate inglong aso arat do-an aphan Karbi Anglong aphan ke lake itum ke chokche puta kadokave ta ningjedun abang avedet. Itum tangte itum kedamtang sitame non kedobom mate non kejokbom Karbi Anglong atum ta do-an atum sitame lamthe abang kepahaidun. Itum ale ke itum kopi theklong ke. Ale abang ke itum chinilo non abang ke Hemprek ke van akhelo pu abang ke itum abang ke chinidaklo. Tangte alangli sitame deputy speaker lo alangli sitame pini arni dak ke itum aphan kachetoidun thang ale avedetlo pusi theklong ronglo. Lasi itum chelangpet pen pini sitame kaprek kaprek asong atum chesonglo, KSA atum chesonglo, athe lake Karbi Anglong arat do-an lapusi lake kenangji Hemprek ke kar-i pusi lake kadokave ta chesong nangkoklo. Lasi kedo-an atum sitame neli sitame lamthe arju kangtung abang ke lalo non council kachari do sar atum an sitame non EM pen chenglok, MLA pen chenglok kedo-an atum dopiklo. Sitame alangtum sitame labangso apot ke chokchedetlo, lake alangtum kaningje chokche, alangli kaningje chokche puta, alangtum pen ningjeponji ma ningjeponpe ma halasi karju kangtunglo. Non kethekponlong ke la BJP party atum ke Numal Kopili constituency atum pen patirpi ponsi la Doctor Numal Momin alangli kedamtang Paipai niphai hini arni mass joining program along, BJP atum mass joining program along laso alamthe kaningje pon do. Karbi Anglong aphan ke Autonomous State ke ale ave pu kaningje do. Lasi laso aputhak apot prapjin pen BJP lapen Tuliram Ronghang, Numal Momin ke atum Prapjin pen laso aputhak Karbi Anglong arat aphan diya chohang nangji lapen Karbi arat akengri si alangli akengpak ardom pensi la kaningje chokchedetlo pu alanglitum BJP aparty atum pen rat along chikubir pensi diya chohangvek nangji nelitum puji abang. Jongsi diya chohanghe pulo tangte lake Karbi Anglong arat chot kali, atok ano thoi inglong along kedo, mate North East along kedo a-tribal aso atum an pen thurpak pensi la-an sose Autonomous State a-movement abangke ingthur ponji, lapen Autonomous State longle tik abangke la APHLC kachesong ke ingtontelo, lapen la-an sose pini ke amephi si nelitum me kai chotlang, besa penap pen abangke la-an sose kachesong si nelitum ingthur ponthupo. Pini nelitum amephi me kai pon ke lalo, Tuliram Ronghang, lapen Numal Momin, lapen Himanta Biswa Sarma. Alanglitum abangke thom asin nelitum pini amephi abangke me kai pon nangkoklo. La me kai pon nangkok ke mo pen neli pulo, lake alanglitum kechokche, BJP aparty atum kechokche, BJP aparty aphan Assam along keja abang pulote Himanta Biswa Sarma helo, lapen Karbi Anglong along keja abangphu pulote Tuliram Ronghang helo. Setame la Tuliram Ronghang kejapon aparty, BJP aparty abangke pini arni Autonomous State aphan kroikredet, anti Autonomous State akam klemrong, anti Autonomous State alam ningjerong apotsi pini nelitum ladak Tharve Hidi along pen pusitame APHLC Kopili constituency atum pen chingrumsi, klembangphu kedo-an pen chingrumsi laso kachesong abangke paklang pon nangkoklo. Lasi kevangji arni Tuliram Ronghang aphan neli pachinilo, nanglitum BJP atum jongsi ahok pen Hemprek hang pulote dharna dotha, Hemprek apharman chesongtha, pini arni BJP atum Hemprek apharman chesong ahe, pini arni Doctor Numal Momin kaningje longlok ta, BJP aparty, Tuliram Ronghang kejapon aparty atum Hemprek apharman chesong haihedet ajoinesi pini laso BJP aparty along kedo BJP MLA Doctor Numal Momin pusitame anti Autonomous State alam ningje nangkoklo, Autonomous State ke ale ave, Autonomous State kachehang ale ave pu alam ningje nangkoklo la. Lasi laso aputhak ke Tuliram Ronghang lapen BJP aparty atum, BJP aphan kekroi atum ta khamkhe vek nangji. Jongsi alanglitum jongsi BJP atum ta Hemprek ninghang, Autonomous State ninghang pulote Numal Momin aphan penap pen amat, pini pen amat alangtum amephi me kai hai nangji. Jongsi kai haihedet pulote lahelo BJP atum helo anti Autonomous State lo, nelitum pu abangke. Lasi prapjin pen Karbi arat aphan diya chohangvek nangji. Numal Momin pen chenglok, Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong along elected EM, elected MAC kedo-an, elected EM kedo-an, lapen MLA kedo-an, lapen MP kedo-an atum pusitame Karbi Anglong along MP, MLA pen chenglok, MAC kedo-an atum ta Karbi akhei aphan, Karbi arat atum kehang chehangbom Autonomous State nangne pu kepukok apot lake rat aphan diya chohang nangji lapen alanglitum diya chohanghe pulote la-an sose si nelitum kachesong abangke ingthur ponthupo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.